Takpi maw? I veilam e le, i veilam. Oh, na phone koi a koih ni a? Na manlang ve cia na phone. Lungdam hang e. I khut a awn mah bangin ah hun man dong maw? I khut awngsak suak ni maw? Amen. Amen. Taklam khut lam dih ni, ha lam dih ni. Halleluiah. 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 Te naute, i Pa hong hehpihna hang bek mah hi e. Na vei le na takate na kinosit in i Pa hong hehpihna hang bek hi vio na kici dih vo. I Pa hong hehpihna hang bek mah hi e. I Pa hong hehpihna hang bek mah hi e. Khat veivei. Khat veivei. Pasian thupha ahi zongin ah i hih theihna khat peuh om tak cianga ei kisa kha pahpah zel maw? Nidangin ah Bombay Calcutta a zin i paten gen bang hiam cih leh hih bi khawngah Kalatei good morning a cihcih bang a cihna a cih dan a maw? Good morning a cih zong thei loin a hiang mihaupi kisuak thei maw Zomite. I Pa hong hehpihna hang bek mah hi e. Tutung gam nihna ka zin tak ciangin ah Zomite gam thumna hih zahta a lum a tang i tun theih pen i Pa hong hehpihna hang bek hi ci-in thakin ah ka mu hi. Te naute, i u i naute khitui naptui tawh kum tampi tak ei kua teng sangin ah UN card ngah masa zaw in gam nihna na tung masa zaw ta se meh, tuni ciang dong tung thei nai lo. A case uh awkcipte lunghimawh mahmah hi. Tuni-in ah nang gam thumna tungin ah nuam takin ah zi le ta tawh, inn le lo tawh, a lum a vot nuam tak la om thei. Kimat kihen loh la om se lo. Zi a khit i ta hong i duhduh. Pawlkhatte bang khualamah, ahih kei leh gam nihna va leng hialhial. US passport khawng tawh i zin tak ciang nuam ngaungau sa ve maw? Ina US dollar khawng i tawi ciang nuam ngaungau hi. Inn le lo, mawtaw hoih no lo khawng i tuan ciang nuam ngaungau hi. I Pa hong hehpihna hang bek mah hi e. Te naute, tua Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni-in ah ka iPad sangah Lai Siangtho bu hong kiging kai ve. Malneu luai ciangah mitlim nang zong zang lai ding ei. Amen. Mitlim nang. Zani pawlkhatte in ah siapan keyboard hong tum tam ci-in ah, keyboard bel kum sim e le no hong ning kha leu cin ci-in ah, master key fit ka cih leh bel tha kingah mahmah maw. Tua dan mah zong kibang lo deuh ding kha le maw. Amen. Tua dan a, tua ban a, ya, keyboard man, ya, young boy ahi lo maw. Tang en piang zong tu laitak khuahun luan zia maw. Hun zat sung aman hong tum ding in ah, aman kisam a sak bang a niamsak zel ding, sangsak zel ding hi maw. I muansa hi lel ei. Amen. Tuni-in ah i zakzaksa le i theihtheihsa Efesa a lian 2 a neu 8 pan 10 simkhawm nuam hang ei. I vekpi-in ah Lai Siangtho bu mah ahi zong, iPad ahi zongin ah, phone ahi zong simkhawm ni maw. Efesa a lian 2 a neu 8 pan 10. Hehpihna tawh sim ciatciat nuam hang ei. Tuni pen sim ciatciat, Bible study lah hi sam lo. Sim ciatciat nuam hang ei. Efesa a lian 2 a neu 8 pan 10 sim ciatciat nuam hang ei. Na muh leh simkhawm ni. Note upna hangin, note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kiselh nading uh a thu om lo hi. Eite hong bawlpa pen Pasian hi a, Khrist Jesu tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl i hi hi. A hong bawl i hi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa, Ahi, Topa kammal khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Te naute, i bulletin tung na en le uh cin ah, Salvation by grace through faith. Maw? Hehpihna i cih pen Jesu hun bek ciang om hi lo in ah, thuciam lui ah zong na om khin hi. Hehpihna kong a kikhak hun dong, Kha Siangtho a kilak toh hun dong in ah hih hehpihna hih leitung om ding a, a omsa ahi hi. Mi siangtho lak khit mateng hehpihna pen vantungah kilato kik lo ding hi. Tua ahih manin ah salvation by grace hi. Pasian hong hehpihna hangin, through faith, upna tawh. Tuni in ah tua pen i lehbulh loh ding thupi mahmah hi, ci-in ah a masa in gen nuam hi hang. Tua ahih manin a masa in upna na om masa lo in, a masa in ah hehpihna na om masa hi. Tua hehpihna in ah, den a i gen mah bangin ah, Kha Siangtho a kilak toh masiah a om suak ding hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Tuni in ah nang le kei in ah Jesu i upna tawh hehpihna hangin ah hotkhiatna i ngah manin ah, Pasian in ah kha thupha tampi tak hong khapsate nang le kei hong pia hi zen ve aw. Amen. Efesa Lai Siangtho sung en le hang, a lian 1 pan 6 kikal om in ah, kua tunga sawltak Paul in a gelh hiam cih leh, a gelhna zong thong sung pan a gelh hi zen ei. Efesa khua a Gentile mi, thu um mite tungah a gelh hi. Thu um lo mite tungah a gelh hi lo hi. Lawkite tungah a gelh hi lo hi. Tua ahih manin ah hih laigelhte i a ngimna, a tupna zong hih sawltak Paul uh laikhak khat le khat kibang het lo hi. Tua ahih manin tuni in ah nang le kei thu um mi, a tawm pen thu um mi hi buang nge. Tulai pau le piangthak hing cih, ci-in ah kingaihsun kha ding hi hang. Kingaihsun tek ni zong, ZCC Columbus pawlpi bup bel vantung gam a tung tek dingin ah i lunggulhna le i ngim i tupna pi hi. Topa in zong tua bangin ah hong piangsak takpi ta hen. Tuni in ah sawltak Paul uh in ah Efesa khua pawlpite kiangah a hopihna lai a khak mah bangin nang le kei tungah hih lai hong gelh hi, ci-in gen nuam hi hang. Efesa a lian 2 a neu 8, 9, 10 pen a lian 1 panin ah 6 sung a tom a a gelhna ahi hi. Tua ahih manin ah a lian 1na sungah en le hang, a lian 1 a neu 3 panin ah simkhawm ni maw. A lian 1 a neu 3 panin ah 10 dong sim ni. Hih sungah Khazih hangin kha tawh kisai thupha i ngahna, nang le kei in ah tua Jesu Khazih keima Honpa, keima Topa hi ci-in i san a kipanin ah Pasian in kha thupha hong pia, a Kha Siangtho tawh hong ciamteh in ah, nang le kei midik hong tangsak, mi siangtho hong tangsak, mihoih hong tangsak. Bek tham lo in ah kha thupha tampi tak hong pia cih pen bangzah ta lungdam huai hiam? Tuni in ah hih Topa kammal sim tektek ni. A neu 3 panin ah 10. Khazih tawh eite i kipawlna hangin vantung gam panin kha tawh kisai letsong namkim hong pia ahih manin, eite Topa Jesu Khrih Pa ahi Pasian tungah i lungdamna ko ciat ni. Tua Topa tung lungdamna khut beng ziahziah ni, ute naute. Ama mai-ah eite pen paubanna a nei lo mi siangthote ahi ding le Khrih hangin ama mite ahi dingin leitung a pian ma pek nangawnin Pasian in a hong teelsa ahi. Khut beng ziahziah ni hang, khut beng ziahziah. Paubanna a nei lo mi siangtho ahi dingin ah Khrih hangin ama mite ahi dingin leitung a pian ma pek nangawnin Pasian in a hong teelsa hi ci zen, ute naute. Bangzah ta lungdam huai, bangzah ta in ah hih thu manpha mahmah hiam? Kha thupha, hih sangah a lianzaw kha thupha om nawn lo hi. Pasian in Jesu Khrih hangin ama tate hi dingin eite a hong bawl a, a sehkholhsa hi a, tua hangin, tua bangin a hong bawl ding pen ama tupna le a utna ahi hi. Khut beng ziahziah dih a, ute naute. Pasian in a maw, hong hotkhiat pen ama utna, ama tupna hi ci zan ahi ve. Tua pen Pasian i hehpihna hangin a Tapa Jesu sepsate i up manin ah nang le kei hih zah in ah kha thupha a sang hi zen ve aw. A it ama Tapa hangin hih bangin letsong hong pia ahih manin ama hong hehpihna hangin Pasian phat ni. Amen. Pasian phat ding cih sem lo a dang om kei ve aw. Lungdam ing cih ding a la dang om peuhmah kei. Pasian hong hehpihna hangin ah Jesu i up manin ah en hih zah ciang kha thupha ngah cih pen lungdam ing ci-a Pasian i phat ding cih sem lo a dang om peuhmah lo. Sim lai le hang zong, Khrih hong sihna hangin eite in suahtakna ngahin i mawhnate hong kimaisak ahi hi. Tua zah dongin Pasian hong hehpihna thu bangzah takin lian ahi hiam? Pasian in ama geelsa bangin hong sem a, Khrih zangin a sepnop thusim teng tu-in eite tungah a hong kilangsak hi. Tua a geel thu pen a hun hoih a tun ciangin Khrih khut nuai-ah vantung le leitung a om khempeuh gawm ding ahi hi. Amen. Lungdam huai hi cih la sa ding, ute naute. Tua sangin ah a lianzaw lungdamna thu leitung a om lo hi. Nang kong teel ni, keima hong, ka Pasian. A lungdam khempeuh in tua la sa ziahziah ding hiam? Na a lianpi, kei tung khempeuh om thei hi. Ka nuam hi, ka nuam hi, ka nuam hi. Ka nuam hi, Jesu'n ka mawh hong pel zo hi. Thungetna zia a hong hilh hi, nisimin hong lungdamsak hi. Ka nuam hi, ka nuam hi, Jesu'n ka mawh hong pel zo. Lungdam ei, khawl ni. Te naute, lungdamna thu i cih pen tua hi. Ei sep zawh, ei hanciam zawh thu ngulik cia zong om lo hi vaw. Naupangten thei lo ding maw, khangthakten. Ngulik cih pen ko na nu na paten ka theih tawp a neu penpen ka ning hi. Amau bel a neu penpen pen atom ci dei ve. Tua atom pen proton tawh, neutron tawh, electron tawh om lai sawnsawn a cianga, ngulik sang a neu zaw pen thum na om lai hi. Tua ahih manin tuni-in ah nang le kei hotkhiatna i ngahna hi-in ah, Pasian i hong hehpihna hangin, tua hehpihna pen tu tawma om thu hi lo. Lei le van a bawl Pasian a piansak tunga kipan Pasian tawh omkhawm a hehpihna hi uh pen. Tua hehpihna in ah vantung gam i tun mateng, Jesu hong pai kik mateng in ah, tua hehpihna hih leitungah Pasian a hong piak ngiat hi vaw, te naute. Hehpihna lo tawh mihingte a kinungta thei hi peuhmah lo. Tua ahih manin tuni nang le kei in ah tua hehpihna huang sungah i om laitakin ah, a manpha takin hih hehpihna sungah i nuntak siam ding thupi mahmah hi. I lak siam ding thupi mahmah hi. Kha Siangtho kilak khit tak ciang hehpihna om nawn kei leh, vantung gam i tun theih nading lampi om lo hi tuni-in ah. A lian 2na sungah en leuleu le hang, sihna pan nuntakna ci leuleu. Ken hong sim ning in ah, no zong na na en kawm un a, a gingkhia ahi zongin ah, na lungsim na na sim nop uh leh nomau deih dandan ci ni. A neu 1na, a lian 2 neu 1na, a beisa hunah na thuman lohna uh le na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai-ah a si na hi uh hi, ci-in. Mangte pau leh reminder, alert, hong phawk kiksak hi. Sawltak Paul in ah hong phawk kiksak hi. Nidanga sihna pana nuntakna i ngahna, nidanga i siatna, nidanga i ngeina luina, nidangin ah dawimangpa khut sungah i nuntakna hong phawk kiksak hi. Hong phawk kiksak. Tua hun lai-in leitung gitlo gamtatna na zui uh a, Pasian thu a um lo mite sungah tua laitakin na sem huih lak a ukte thu na mang uh hi. Huih lak a ukte thu na mang uh hi. A taktakin eite khempeuh zong amaute mah i bang ngei a, i bang ngei a. Hong phawk kiksak hi. Sawltak Paul in Efesa pawlpite kiang hong phawk kiksak hi. I pianpi lungsim zui-in nungta in, i pumpi le i lungsim deihna bangin i gamta hi. Tua ahih man eite khempeuh zong Pasian hehna hangin gim a thuak dingte i hi hi. Te naute, hehpihna hangin ah hotkhiatna i ngahna, i ngah khit tak ciang a beisa i nuntakna Sawltak Paul in ah hong phawk kiksak hi. Leitung thu en leng, gam thumna ah nuamtakin i om laitakin ah, a beisa gam nihna ah, gam khatna i nuntaknate phawk kik dih hiang. Phawk kik dih hiang. Lungngai kik dih hiang. I phawk kik kei a, i lungngaih kik kei leh kilungdam zo nawn lo. Kilungdam zo nawn lo. Denin a lungdam in a khitui luang na khut lam. Te naute, tua man Sawltak Paul in ah lungdam tawntung ding, hehpihna i mangngilh het lo ding hong deihsak a ciah, alert, phawk kiksak ahi ve. Tua bang hi napi-in Pasian hong hehpihna le eite hong itna lian mahmah ahih manin, i mawhna hangin kha thu tawh kisai misi i hih laitakin Khrih tawh eite hong nungtasak hi. Amen. Khrih Jesu tawh eite i kipawlna hangin vantungah amah tawh i ukkhawm theih nadingin sihna panin Pasian in hong thokhawmsak hi. Te naute, vantung a tung ding ciang bek hi kei ve aw. Khazih hong gupkhiatna pen Khazih tawh ukkhawm ding vantungah. Amen. Amen. Nidangin ah siatna bangbang hi zongin, bang ciang i sia khin, i tung ngei khin ahi phial zongin, dawimangpa i nuntakna ki-uksak i phial zongin ah, tuni-in Jesu i san man lungdam huai hi, nang kong teel ni ci-a den a laisak hiauhiau maw. Jesu i teel khit tak ciangin ei pen bang hiam? Vantung a tung ding bek hi lo, Jesu tawh ukkhawm ding. Amen. Te naute, tua thu Tua thu. Kimangngilh kha pahpah hi. US a tung ding bek hi lo. Tukum vote khia ing e ci teng khut lam ni. Vote khia ing e. Tawm mahmah mah tawh. Siten i suah lai-ah vote ka khia ding hi ci a thukimna a nei teng khut lam. US pana suakte mah tawh kibanga vote khia dinga Pasian in nang le kei gam thumna puak hi ve. En mangngilh kha mah tawh. Kiphawk kha lo. Tua dan mah zong vantungah tung liamliam ding bek hi lo. US pan, US a suakte tawh kibanga vote khia ding a cih mah bangin eite a hong honkhiapa Jesu tawh ukkhawm dinga Pasian in a hong lei vaw, a hong kup, a hong hotkhiat hi vaw. Tua ahih manin ah Pu Trump in hong ngak hi maw? Ai gen kha vat a mawk, sorry peuhmah. Tua ahih manin tuni in ah nang le kei nidang in ah bang ciang hi a, nidangin ahih kei leh gam nihna na om lai-in gam thumna na tun tungin zong bang ciang cih pen alert hong phawksak hi. Bang hang hiam cih leh kei a kipan i nopsak ciang, i nopsak ciang, kha thupha i san ciang maw, kha sungah i bawl ciang nuam kisa in ah, nidangah a bual zo lo, a tuk pahpah te khawng pen i muh dan khat kisawi et pian nuam mahmah hi ve maw? Tutan vei nusia zo lo kici nuam pian ahi ve. Tua ahih man sawltak Paul in ah hong phawksak hi. Hong phawksak hi. Hong phawksak hi. Nang na suahtak mah bangin ah a hi zo nai lote veina tawh thu ngetsak in. Tha pia in, panpih in. Panpih in. Teng naute. A taktak Jesu i san khit tak ciangin ah mite in ah paubanna tawmtawm mawhsak kha ding hi. Ahi zongin ah eite pen den in ah sim khin hi a, Pasian tapa za ngah khin hi ve. Midik cihna za ngah khin hi ve. Mi siangtho za ngah khin. Tua pen a kilaih kik thei ding hi lo. Kilaih kik thei ding hi lo. Jesu in hong honkhia bek lo in ah, Pasian taklam a tu in ah, siampi lian pen hong sepsak in ah, nang le kei hong gum den Jesu hi. Nang le kei mawhna pan a, sihna pan a hong honkhia in ah, Pa kiangah hong ciahsan ziau hi lo. Tuni dong mah, tuni dong mah ama kiang i tun ciang amah tawh ukkhawm ding, ama kiang i tun ma in ah, dawimangpa le a pawlte in hong mawhsak den ahi ve. Oh, piangthak i cihte hi dan maw? Ahih kei leh nang makai hi buang a tua dan maw? Sia hi buang a bang ci na hiam? Ahih kei leh nang gengen in ah na gamtatna zui lo. Hong mawhsak nuam mahmah dei ve. Don't worry. Pasian in nang midik hong ci khin hi. Mi siangtho hong ci khin hi. Mi kam mi hoih pa hong ci khin hi. Pasian tanu tapa hong ci khin hi. Ei hoihna, ei gamtatna, ei hanciam zawh thu tawh Pasian tapa za, mi hoih za, midik za a ngah ding hi leng bel hong kilumlet zel mah ding maw, siang ngen le. Ahi hang vai. Tu laitak thu kim in hoih san den ciang kong biang pana phone khat pai na i lungsim khel ziau mah ta. Lawm zing ciang nai bang a kiciam ding ci tua ya ci. Pai pai hi na. Nai cing ta tung thei lo. Ahi hang a lawmpan hong ngah ngah khin a, nung tung nai na ci na. Eng tung dek tak ta ngei a ci zaw nai khat ciang inn pan kithawi nai lo mah ta. Jesu san khit ciang kamciam a pel ziauziaute hi hang. A thuman zo lote hi hang. A dik zo lote hi hang. Mi gensiat zong nuam a sem mahmah laite hi hang. Ahi hia leh. Nidanga ei pen pok kei, haksa sa mahmah, nusia zo mahmah lo. Kum bang zia maw kai kei napi hangin ah, i sian tak cianga a tua dan ahi zo nai lote pen i gennopna tam mahmah thei. Thungetsak cih thadah, hanciampih panpih cih thadah. Bang bai zong i mawhnate kisikin Jesu kiang i zot khit ciangin ah, Jesu i san khit ciangin ah, Pasian a hong hehpihna hangin nang le kei midik, mihoih hong tangsak Pasian ahi. Tua Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. A neu 3na le 4na en lehang, Gentile mite i thu kigelh ahi ve. Gentile mite pen bang kici zen hiam cih leh, pawlpua mi, gamdang mi ci zen ahi ve. Kawlte in ah tatana-pa lumyo ci. Gamdang mi hi zen ahi ve. Tua Gentile mite pen Jesu a sanna hang uh a, Pasian taza ngah in la lungdam mahmah napi in ah, nidanga gamdang mi ahi lam kiphawk kha lo ve. Kiphawk nawn lo. Pawlpua a kikoih lam kiphawk nawn lo. Tatana-pa lumyo, ei pau a pawlpua. Biakna nei lote, tatana-pa. Lawkite, dawibiate. Biakna sunga sazian a lut lote hi ve Gentile mite. Mun khatkhatte le ui hi lai. Tua sung pana ei pen Judah mite tawh a kibanga Pasian taza ngah, gamluahza ngah. Tua pen sawltak Paul in ah Efesa khua pawlpi mite pen alert na phawk kiksak ahi ve. Aw, zenzen lai zang no, tu laitak mi na hi zenzen uh, hun khat lai-a no tua bang tua bang hi uh teh, kiphawk un. Phawk kiksakna lai na na gelh ahi ve. America i tun zawh kum 5, kum 10, 15, 20 bang ahih tak ciang, nidanga i haksatnate kiphawk kha nawn lo hi. Gam nihna lai-a i lametna, i thungetna, i lawmte thungetna hanciam mahmah hi. Biakpiakna khawng zong na hanciam na nopci mahmah. Praise and worship khawng na nopci mahmah hi. Ko bang ka tun uh ciang uh a, a zing a thai-a gam thumna tung pah ding a kisa pawlkhat om mai ve aw. Hong lametna uh lian mahmah. Hong lametna uh lian mahmah. Tuni-in hun khat lai-a i lametna, hun khat lai-a Pasian i phawkna, hun khat lai-a Pasian tungah thu i ngetna, te naute tuni-in ah i mangngilh kha hiam, i mangngilh ta hiam? Nisimin ah lungdam i koh ding hi a, ahi zongin America hih gamte i zat ahi kum khat a ni khat a zat Thanksgiving Day ni-in ah lungdam koh teci panna thugenna mi kimin nei ding hi a. Tulai pau le taikhua a val leng val hen a, lungdam kohna nei ding hi a. Teci panna nei ziahziah ding hi a, te naute. Nidanga i nuntakna luite mangngilh kha kei ni. Pasian hang bek hi. Pasian hang bek hi. Pasian hong hehpihna hang bek hi. Pasian hehpihna hang bek hi. Gen nuam phapha hiam, gen phapha nuam hiam? Thukhupna lamah pai lehang, a lian 4na le a lian 5na, 6na, 4, 5, 6 pen Efesa a lian 2 a neu 10na a zai-a a gen, a kicing a genna hi. A neu 10na bang na gen hiam cih leh, eite hong bawlpa pen Pasian hi a, Khrih Jesu tawh i kipawl ciangin i nuntakna gamtat hoih a nei dingin a hong bawl ihi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa ahi hi. Te naute, Kha Siangtho hangin pumkhat hihna cihna a lian lina sungah, a neu thumna, Kha Siangtho kim a kaihsakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. A kibang lametna khat bek a ngah khawm dingin Pasian in note hong sam mah bangin eite khempeuh pumkhat bek hi-in Kha Siangtho zong khat bek mah a nei khawm i hi hi. A neu khat nih lut kik lehang, tua ahih ciangin Topa na ka sepna hangin thong a kia keimah in note nuntak zia ding a hong deihna tawh a kilawm a kituakin na nuntak nadingun ka hong hanthawn hi ci. Efesa pawlpite, thu-um mite tungah tua Kha Siangtho lungsim pua in Kha Siangtho deihna bangin ah a kilawm a kituakin nuntak theih nading ka hong hanthawn hi. Tua in ah bang kiniamkhiatin, thu nemin, lungduai in om tawntung un. Khat le khat kihuhna tawh na ki-itna uh kilangsak un. A nuai a sim to lai lehang. A neu 13na ah, tua hileh Pasian Tapa i theihna le i thu-upna ah kithukhatin eite a khangcing suakin Khrih cingtakna ciang i banto ding hi. Khutbetna tawh Topa kammal muak zia ni, ute naute. 14na a sim lai lehang, tua hun ciangin thu-upna lamah naupang i hi nawn kei ding a, mite khemin i khial, a khialsak theite mutna hangin i sukhoih, i tohoih nawn kei ding a, itna lungsim tawh thutak genin lutang ahi Khrih tawh i kibat dongin i khangto ding hi, ci zen hi. Jesu i san khit ciang maw, tua zah donga, tua zah donga Jesu tawh kibat donga khangto ding, naungek banga nawizu dawndawn ding, formula cereal khawng nene ding hi nawn lo in ah, antang ne ding. Tua dinga Pasian i tupna, Pasian i ngimna, Pasian i a Tapa Jesu hong sihsakna, Jesu nang le kei mawhna tang dingin ah a hong paisakna, a ngimna, tupna in ah Jesu tawh i kibat donga i hanciam ding. Tua Pasian i deihna ahi hi. A neu 22na in leng, zuauna lungsim in a suksiat khitsa nidangin na nuntakna ngei uh ahi na pianlui uh paikhia unla ci. Na pianlui uh bangci paikhia un. Na lungsim uh le na ngaihsutna uh thaksuaksak un. A neu 27 ah, dawimangpa in hong suksiat theih nading hun omsak kei un, ci. Amen. Amen. Ke, papite, nupite, khangnote, i hun valsak nawn kei ni. Dawimangpa in hong susia thei ding, ci, hun valsak lo ding. Amen. Uba hawl zel lo dia. Uba hawl kei leng in phe kap kha zel i cia maw. Tai kap kha zel i cia. Kinkuan ngen lel ni na. Kitel mahmah lel i cia maw. Hun valsak vel lo ding e. Amen. I zia ding. Kal khat in nik thak khat a leisak lel leng. I phekapna pan lei zo lo zel i ciang maw. Amen. Tua tak ciangin ah Mercedes kong hawl ve ni in ah. Tun tangpi ta cin pi viuviu sa maw. Khan kal nih kal thum sungah pen uh ah US gambup lumlet khin ta hi. Tun li bangin lei ta. ZCC Columbus pawlpi ah pen cargo van 10 bangin i neih lo a piang lo dih vaw. Amen. Kuhpai sipuai i sem zia ni. Sushi sai bek la kei ni in ah company tuamtuam zong thawng zia dih hang. I hun valsak vet lo ding. Nupite mi thu mi la kigengenna i hun pam mai lua. Amen. Online business sem zia lo dia. Amen. Tuni McDonald's sai ah Sunday school te nek ding ZCC maw order ka pai leh nupi khat in ah DoorDash na hawl. Amen. Ei a te hi. I hun valsak vet lo ding. Mi thu mi la kikup a hun bei lo, khanto nam vet lo. Don't waste your time. Amen. Nungak tangvalte zong. Nungak tangvalte. Nungak tangvalte. Bangci, bangci. Ko muan citak ko muang hi ve aw. Ko muan citak muang hi ve aw. Amen. Takin ah Bill Gates bang pen college sang zom man lo liangah, ua, business hong sem hi ven. Tua zah bang hong hi lecin bel kinuam mahmah inteh. Tun pen nungak tangvalte khat veivei nu le pate nong muan luat khak uh zong na sa mahmah ing aw. Sipuai hong sem zia dih ve ua. Na mit uh hong kihong ziahziah ve ua. Takin ah hun peuhmah hun valsak lo, dawi bang pan hong nawngkaisak, nong susia nuam. Susia nuam lua. Susia nuam lua. Milenna om hak peuhmah hi ve ei pen maw. Lametna le upna tawh muak khol dih ni, milenna, ZCC Columbus pawlpi ah milenna. Tua leh bei biakinn pen deihtak a kilam thei pah dia. Hong gen mawkmawk hi lo kei aw. Sia Kham No in a no utna bangci no a, crypto ci no bangci a ci na. I pawlpi sungah zong milenna nih le thum om didan ngaihsun ve ci na, i sawm a khat kei hang la kilamdang kei ve ci na. Tua dan lang kizang thei lo lai lau ding maw. Milenna zong thum le li om ding hang a, sawm a khat zong khang ding hi. Tua hi leh pen biakinn nasia mahmah lam nuam hi hang. Kei ngaihsut bang a lam pak nai lo ding. Amen. Kipat le zong na sasak mahmah ding. Upna kamciam pia nai lote zong i ngak kawm e. Tua ciang a neu 29na bang na ci hiam cih leh, na kiho uh ciangin kam guh zang kei unla, na pauna uh a za mite in phattuamna a ngah theih nadingin a kimang kam hoihte bek na pau un. Ni khat ni ciangin Pasian in note hong tatkhiat taktak nading thu a ciantakin hong lahna le Pasian neihsa na hihna uh hong ciaptehna in Kha Siangtho hong pia ahih manin tua Pasian Kha Siangtho na dahsak kei un. Inn lamah sang kah lai bang ci a, Sian Maha Zahtha Tara i ka bia khat ah bang hiam cih leh, hong zui vo. Tayau saka, tayau nama, makhaya ong, pia takalu, chula si. A thei tang khulam dih ni. Lungdam ei, lungdam ei. Ina ciang Kawl pau in a sermon zel a hoih ta. I pau tak ciangin ah, a zate in ah, a bil a kha sa lo a, maw, Khuaizu omna tawh khuaikai. No, khuaikai. A khuaizu sang khum zaw hi ve. Khuai inn ci de, khuaikai ci de a. Khuainun ka cil man kei ci lawmte. Tua pen bel, tua banga khum ding ci mawk ahi ve. Ei bel, oi lem man ta ci. Ei bel ka van zang ci. Nang a di zang, a zate a di zang lo. A khangtawn na khom thei. A khangtawn na khom thei. Sawltak Paul in a gen ahi ve. I kampau bang ci a, a zate a dingin ah, tua khuaizu i omna khuai inn. Pia taka, ei pau in bel man thei pak king. Tua bangin na khumsak un. Tua ahih manin ah na sunga om Kha Siangtho ciaptehna pen na dahsak kei un ci. Na dahsak peuhmah kei un. Tua dinga Topan nang le kei hong deih ahi hi. A neu 5na le 6na a tomin pai ni na. Sorry, a lian 5na le a lian 6na. A lian 5na nupa thu na na lim gen mahmah in ah. A neu 10na, bangtengin Topa lungkimsak hiam ci-in kan un ci-in. A lian 5 neu 18na, zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei unla, Kha Siangtho tawh kidimin om zaw un. Pawlkhatte na deih kai na, zu nek ciang dawn hang, hell khuk tun hang hi lopi hi, Jesu i neih khit ciang ci pong mawk. Zu i nek le pen Kha Siangtho tawh kidim lo ding cihna hi. Dim thei lo i sungah kum khat tawntung i gen dan a san le a kang kitawng den e ciang a maw. A kang dim thei mahmah lo. Kha Siangtho om lo cihna hi lo, om, dim thei lo. Sawltak Paul in a Kha Siangtho a neih ciang bek hong deih lo, a dim dinga hong deih e ve. Tua man zu ne kei un ci hi lian hi. Nupa thu om hi ve. Mihing hihna khawng tawh maw, nupite na i pasalte thu man dih cih khawng a baih zo, a baih peuhmah kei. Papite zong ko nuntakna, ko pumpi zazite it ding cih bel i kam bek mah i haksa maw. Siang ngen mahmah le itna i khahna pen hong it kik ding, hong thuk kik ding, i thu mang ding. I lametna le i deihna tawh itna kikhai. Nupite in zong na pasalte thu nong man ngeungau pen man kei leng baih tuan lo ding ciangciang nong man uh zong om kha inteh. Lametna tuamtuam tawh nong man uh zong om kha inteh. Mihing lam pan haksa hi. Ahi hang Pasian hong hehpihna tel le hang maw. Pasian hong hehpihna tel le hang, nang le kei bangzah tan sia mahmah napi cin ah tua Pasian hong hehpihna hangin ah hotkhiatna i ngah thu tel in ah hih thu mah masak den peuh leng nupa kal thu zong lem pan ding hi vaw. Zu khawng, za khawng, khaini, sada, kunpawng, phe, thai, kap ci khawng zong ci le sa tha tawh na hih teta le haksa mahmah ding. Ahi hang Pasian hong hehpihna mah lungngai ngai lo, kei bangzah tan sia mahmah ta se leng Pasian in hih ka zi ka tate a vak dinga, makaih dinga hong koih hi ngenggang ta maw ci ngaihsun lecin ah zu nusia zo pan ding hi teh. Phe nusia zo pan ding hi teh. Ka tanu ka tapa keimah bangin phe kap leh mu ngam kei ning ei. Ngaihsun, ka ngaihsun zong ngaihsun zo nawn vet keng, ngaihsun ngam vet keng ci-in ah na lungngai ngai lecin, Pasian hehpihna mah na lungngai ngai lecin nusia zo pan ding hi teh. Pasian in ah kei pen hotkhiatna a ngah ding, vantung gam a tung ding ciang bek hong deih hi peuhmah lo in ah, Kha Siangtho a neih ciang bek hi lo, Kha Siangtho ciaptehna a neih ciang bek hi lo, Jesu lim le mel sun ding, amah sun toto ding, kibang toto ding. Ama kiang i tun ciang ama tawh ukna na nei khawm dinga Pasian in hong lei hi ci-in ah sawltak Paul in ah nang le kei tuni hong hopih hi. Hih thu ngaihsun lehang maw, Pasian siangtho ahih man ei siangtho nuam ding hi hang. Jesu um in ah, Jesu muangin Jesu nungzui taktak ning ci-in ah lungngai kikkik lehang maw, lungngai kikkik lehang Jesu mah kimitsuan ding ei ve. En pen Jesu mitsuan lo, mi teng en en khai cianga tua teng in ah pen i sunga om Kha Siangtho hong dahsak ahi ve. Kei ngawl zawh loh pen hong koko se, ua zong ngawl zo kei ve na cihcih leh na sunga Kha Siangtho dah mahmah hi. Mi en dinga Pasian nang hong lei hi lo, Jesu en dinga Pasian hong lei hi. Tua hi leh bek Jesu lim le mel sun semsem zo ding hi hang, te naute. I la a tawp dong san in ah, tuni in ah ki-ap khawm leng lunggulh mahmah ing ei, ute naute. Tuni in nang le kei a hong lei, a nuntakna tawh hong pia Jesu in ah amah lim le mel sun ding, amah a bang dingin ah naungek a bang den ding hong deih lo in ah, a khangcing dingin Topa in hong deih hi.